I au i hikoi haere i roto i nā, nā kura, i nā akomanga reo Māori, i rongo au i te hātepi haere o te reo, ā, i te maha o ngā, o ngā hapa me te um, puna iti noiho o ngā kupu kua riro i te ārero o, o, te, o, o te tamaiti. Nā tērā i whakaaro au me hanga tētahi hōtaka hei whakapākiri ai te, te reo o ngā mokopuna, kātahi ko te reo o te kaiako anō hoki. I ahu mai tērā, tērā kaupapa, mai i tētahi atu kaupapa, he papa hou kōrerorero. Nā reira, i te wā ka kōrero te whānau o te kura nei mō tētahi huarahi hei whakapakari i a rātou anō, i, i whakaaro au, oh, he papahou kōrerorero, he kāinga kōrerorero, he, e rua, e rua, he ōrite. Ko tērā pea te tīmatanga o te, o te whakaaro mō he kāinga kōrerorero. Mm. Ko te aronga o tēnei kaupapa ko te, te tuku o te reo um, i te kāinga, um, ai, mō ngā pipi paopao o te kura. Ko tētahi mahi i au i roto i te, te akomanga, i whakarite au i, i nā pikitia e ono mō, mō nā kaupapa aronga. Ā, i kī atu au ki ngā tamariki, Tēnā, ā, whakaraupapa tika te mahi o te ata, e pā ana ki tō, tō kāinga. He rerekē ētahi. Kātahi ka kōrero mātou mō ngā, ngā kupu, ka hāngai ki ngā, ngā pikitia. Kātahi ka kī atu au, Tēnā, Kōrero mō, mō tō paki, mō te whakarere mō te kura, ā, ka ā, whakaako au tērā kōrero ki te īpapa, engari i taua wā te nuinga o ngā kupu, got my bag ready, brush my teeth, nā reira, ehara tērā reo i te reo i te ārero o te tamaiti i taua wā. Ko te tūmanako ia, Hei te mutunga o tēnei wāhanga, me Māori katoa te, te kōrero. So some of the challenges that I've, I've found with it would, in all honesty, is time. Um, but you, you, have to, you have to make time for it. Um, I've been incorporating it into the routine, like as we're actually getting ready, doing the things, yeah, I've been making, well, not making, but Aniwa has been more than happy to interact and, and place all the, all the pictures and matching up the kupu and things as well. Ko te mahere tētahi tino rautaki kia whakarite i ngā āhuatanga katoa, kia kore te waka i tītaha haere, ā, kia ā, kimi i ngā hua i te mutunga mai o te wiki, te wiki, um, te marama rānei, te tau rānei. Ā, nā reira ko au tērā i whai whakaaro me whakarite tētahi mahere mō te whānau. Nā te nui o te kaupapa, ko ētahi raumi, ai, he mea hangarau, me kī he, he e-papa, Engari, kei roto tonu i te, i te pouaka ko ētahi atu hangarau papai rawa pērā i te pokapoka. Ko te hangarau i roto i te pokapoka, hei tīmatanga, mēnā ka tīmata koe i te pānui i te pokapoka ki waenganui i te pokapoka, he raru kei te haere. Nā reira, patua te, te iro, kimihia te tīmatanga, te wāhi pai mō te tīmatanga, he hangarau tērā. Nā reira ko nā pokapoka, ko nā kēmu kāri, ko nā kupu um, aronga mo te kaupapa, um, hei whaka, uh, iri ki tō, tō pātū, tō matapihi aha rānei kia rite tonu ki aua, um, aua rauemi magnetic kupu kia hangaia e te whānau i ētahi rerenga kōrero me rāwekiweki i ngā, i, i ngā kupu. Ai, ko ērā te, te nuinga o, o ngā rauemi i roto i te, te pouaka. It's exciting when a new kaupapa comes up, especially when it was working with our, our younger um, whānau members within the kura. Um, it, for me, it seemed manageable in bite-sized pieces that um, Whaea Fee had made a, um, a poaka for us to come and collect um, and because I have an understanding of te reo, um, um, it was probably easy to, to slip in. I felt that I just really need, needed to support my daughter in her real journey, um, and actually her te ao Māori journey. Um, and being Samoan, I didn't have, I don't have my own language, um, so I really wanted to have her here so that she kind of had that connection. And obviously, if you don't have te reo in the home, then it's very, very difficult for the children to um, hold on to it. So that's why we're doing kōrero rero, and um, that's why I'm trying to be strong enough and brave enough to speak. Nō reira, he, he maha ngā hua i puta mai. Um, i tīmata te whānau ki te kōrero i te reo Māori. Uh, he akiaki hoki mō ērā whānau, um, whānau reo Māori ki te whiu i te reo Māori ki te kāinga. Nā te mea, ai, ahakoa he reo Māori tō ngā pakeke, kāre rātou e tino kōrero Māori ki ngā tamariki. I te tuatahi, ko te huakito te, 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 te mātua raru i, i, i a mātou i tēnei tau. Uh, nā te mea he, he kaupapa hou tēnei mō te whānau o te, o te Kura Kaupapa Māori o Te Poti. Ehara tēnei kaupapa Me kī kāinga kōrerorero he, he kaupapa nō tērā tau, kātahi ka haere tonu, ehara, ehara. He mea hou. Nā reira, i te wāhanga tuatahi i whakarite i mātou um, i te huarahi, uh, he patu i te whakamā o te whānau uh, kia uh, rere ai te reo Māori uh, ki te kāinga. Engari, kātahi, ka tae mai tērā parari nārara, ā, ka rāhui katoa nā, nā kura, nā hāpori, ā, i hinga ā, te kaupapa, i mū te kaupapa mō, mō taua wā. Nō reira, ā, e ono wiki anake te wā ā, kua whai huruhuru ā, tēnei kaupapa i roto i te kura. Nā reira, he mea tino hou ki te, ki te whānau. He anō, ko te mea nui kua puta te ihu hei tīmatanga. Ki ahau nei, um, tino rawe uh, te, te kaupapa o Kāinga Kōrero. I roto i te kāinga kei te kōrero Māori ahau ahakoa te pāpā o um, Manaia Kate Kauri i kōrero i roto i te reo Māori. So he tino Uaua te, te mahi i roto i te kāinga. But ahakoa te, um, o nā rauemi um, o tēnei rau, rautaki, tino rawe. Morena Ana. Hei taha koe tēnei ata. Maranga? Ai, kua mahia. Ētahi ōku wawata, um, āe, kia reo Māori ngā whānau, kia reo Māori ngā tamariki, nā te mea i kite mātou, i rongo mātou i te nuinga o te reo Pākehā e rere ana, ā, tērā te reo kawe i te kāinga, ā, nō reira he uaua mō ngā tamariki ki te noho konei i roto i te reo Māori noiho. Nō reira ko tētahi o aku wawata kia rere te reo, kia tika te reo, kia Māori te reo. Um, hei te wā ka tipu rātou hei tauira wharekura kia Māori noa te reo. A tērā taku wawata, kia whai huarahi, kia whai ara rātou, ahakoa te aha, ahakoa he fireman, he builder, ahakoa te aha, ā, ka taea e rātou te kōrero tonu i ō rātou reo, te whakarangatira hoki i ngā tūranga Māori i roto i te ao Māori ki te reo, ahakoa tō rātou tūranga ki te ao. Ā, tērā taku wawata nui.